Azul akk fell-awen, azul d aḥmayan, acḥal yecbeḥ ma teqqimeḍ akka deg ujardin, a sidi, i tiyuzaḍ ad leḥḥunt. Ha? Aqjun yettekka. Ifrax akk ad ttɛeggiḍen. Muqel kan ay atmaten. Mačči d rrbeḥ wagi. Mačči d lehna tagi. Ad tesleḍ akka ifrax, ad tesleḍ, ad tettwaliḍ, han amcic-nni yeffeɣ, ur ẓriɣ anda akka iruḥ. Sɛan amcic diɣen takit ay acekkit. Atan yuẓaḍ, acekkit-tent. Mazal yeɛni ur yeqɛid ara akk ujardin. Dayen neɛgez, wala ar neɛgez, akka wen ifadden ay atmaten. Twalaḍ ma tesleḍ akka ifrax? C'est un plaisir, neɣ ala? Xir n waɛraben, neɣ ǧadarmi. Muqel kan. Asdegdeg. Tesleḍ i yifrax. Agi la ccix lǧameɛ, la ddin n Ṛebbi. Tekker ṣṣbeḥ, ad tesleḍ kan i yifrax, i yuẓaḍ-ik ma tesɛiḍ-ten, i uqjun iskaf, de temps en temps. Mačči am dinna. Mačči am dinna, mi d-tekkreḍ kan di beɛzaq. Akk d aɛrab. Akk d aɛrab. Ddin n baba-k ma nekk d aɛrab. Nekk d aqbayli aḥurri, yerna cihiwi. Keččini wi d aɛrab. D'ailleurs, tu es dérangé, 4 heures du matin, ilaq ad tekkreḍ. Bac ad tessegrafeḍ. Meɛna pour rien. Azul fell-awen akk, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid akk i ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que vous êtes bien. Aql-iken-id d adfel di tmurt, ẓriɣ. Nekk aql-i akk d yifrax. Hna ad ttneggizen akk dihin. Hna d akk dinna. Hna nesserwel-iten tyaziḍt-inna, mi tura d-uɣalen. Nekk d uqjun-iw atan yeṭṭes. Aha, nekk tlasa gma, ad s-tiniḍ d sselṭan. Ata d akk tiyuzaḍ dagi daɣen. Sɛiɣ ara aṭas, zik sɛiɣ 10. Tura ggrant-d xemsa. Niqal sɛiɣ sin iyuzaḍ diɣen. Uɣalen ufgen. Ma ẓriɣ anda ḍacen. Maɛlic. Mais c'est un plaisir ad tettwaliḍ akka ifrax-agi. Muqla. Jamais, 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 jamais ad taɣ lḥaǧa. Vraiment, c'est un plaisir. Ma tesleḍ akk akka ṣṣut-nsen, tesleḍ. Akka, azul akk fell-awen, ihi, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Wid akk yettɛassan akka tividyutin neɣ acu ara d-nini. Bon, iqerḥ-iyi lḥal mliḥ kan ɣef Leqbayel-agi yegguman ad d-kkren. Llan wid i k-yeqqaren zeɛma nekkni mi d Ifransiyen nella, zeɛma d lxuf i nugad, non, on a perdu notre vie nous aussi, hein, on a fait ce qu'il faut faire. Déjà, le fait nruḥ-d ar Fransa, déjà, d tin i d tuffɣa di tmurt contre le gouvernement, contre l'Algérie. Le fait déjà nerwel-d, le fait déjà regglen-d akk msakit warrac-agi d-yettruḥun ḥerraga, ça veut dire que c'est d tin i d tuffɣa di tmurt. Am akken ffɣen-d, ɛeggḍen, on veut pas de cette Algérie, on ne veut pas de ce gouvernement. On ne veut pas de cet islam. Voilà, c'est un cri de détresse contre ce gouvernement, contre l'islam-ines. Donc, ad wen-d-iniɣ azul akk fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. J'espère taɣect-nni diɣen teɛǧeb-awen irkelli. Mazal llant kra diɣen, takit, mi yestufa Karim Sinka, nekk d Yugurten, seg-sen ad ken-iḥrez Rebbi, c'est grâce à kunwi. Makken akka i d-ɛnun s axxam, bac akken i xedmen un clip, c'est formidable, hein. C'est que ɛzizeɣ mliḥ fell-asen, nekk diɣ ɛzizit fell-i. As-d-iniɣ a Karim, tanemmirt tameqqrant, lḥaǧa i yexdem gratuitement. Nekk a Dda Ḥmed, i xedmeɣ cadeau. M'a fait un très bon cadeau di ddunit-iw. L'enregistrement i yexdem i taɣect-agi, dagi deg uxxam-iw. Sineɣ aḥuddu aḥunu fell-ak. Mennaɣ-ak, je te souhaite que le bonheur du monde, am kečč am Yugurten, puisqu'ils sont venus, ils se sont déplacés ɣur-i. I sin yid-sen ruḥen-d, on a passé comme une journée. Karim, c'est quelqu'un i yellan daxel n wul-iw, kul ad d-yini efk-iyi-d tiṭ-ik, wellah ad as-id-fkeɣ. Lɛebd ɛzizen fell-i. Donc Karim Sinka, il m'a fait ce cadeau. Nniɣ-as, k-xellṣeɣ tout ça, k-yeqqar xaṭi Dda Ḥmed. C'est un cadeau. Ak-xedmeɣ, ixdem-iyi un cadeau. Je lui tire chapeau. Voilà, c'est un cadeau que i wen-d-ixdem akk ahat ula i kunwi Iqbayliyen. C'est un cadeau i yexdem i nekkini, bien sûr, en même temps, ixdem-it i Leqbayel akk ad s-islen, Leqbayel akk ara yedhun meqqar akka ciṭuḥ ad ttun. Yugad ihelken, yugad i yesɛan ciṭuḥ l'angoisse. 3, 4 minutes-nni ad isel akken i taɣect-nni, ad yettu cwiya les douleurs, neɣ ad yettu lhemm-nni i yella, neɣ taswiɛt-nni taqerḥant i t-yeṭṭfen imir-nni, ma s-isel i taɣect-nni, il va peut-être quand même, tettak-d daɣen soulagement i win iweqmen cwiya, qui yesɛa l'anxiété, neɣ i yellan un peu énervé, ad s-ikkes unervi-nni. J'espère que teɛǧeb-awen irkelli. J'espère que aussi ad teṭṭfem di nnif-nwen, teqqimem d Iqbayliyen, ur ken-ttkellixen ara. J'espère que aql-aɣ nɛedda-tent akk, newwet akk amek ara nili toujours ad neqqim di la ligne-nni n vive la Kabylie, vive les Kabyles. Aql-aɣ toujours din. Ur nezmir ara ad nbeddel. Nekk d yiwen lḥaṣun ur zmireɣ ad beddleɣ. Ttwaliɣ aṭas i yettbeddilen. Mais nekkini, j'ai jamais eu cette idée déjà. Et je ne pourrai jamais changer abrid i d-wwiɣ. Xaṭer nekk abrid i d-wwiɣ, yeṭras-id di temẓi, yeṭras-id deg wasmi d-luleɣ. Mačči am win i d-yekkren di l'éponge neɣ di leqṭen. Nekkini wellah ma kkreɣ di l'éponge, ma kkreɣ di leqṭen. Kkreɣ di lḥif u lḥifan. Nniɣ-awen-id déjà, wellah ruḥeɣ ɣer lakul, ma lsiɣ isebbaḍen, ad ǧeɛleɣ lsiɣ-ten, tellement nesɛa nettlusu les sandales ukawaču, ttɣimant les traces deg iqejjaren-nneɣ. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ ɣer lakul, nettun-iyi-d akk yeẓra deg ubrid, mi ma faqeɣ, ma xeẓreɣ akkagi, yerna ḥeqq Rebbi, a les élèves ma faqen belli ur lsiɣ ara les sandales n ukawaču. Twalaḍ yeɛni anda tessaweḍ teswiɛt i lweqt-nni. Rnu-yas nekkni deg wasmi d-nekker daɣen, takit sḥefḍeɣ imawlan-nneɣ l'utilité-nni publique, ma tɛiceḍ akken di twacult neɣ di taddart, asmi meẓẓiyit nettḥuccu-d i lmal, par exemple, déjà, c'est important pour la famille, parce que lmal-nni yenfeɛ-aɣ akk, yenfeɛ lmal, en plus d taɛkumt i d-nessenqas i imawlan-nneɣ ixeddmen berra, neɣ imawlan-nneɣ ixeddmen ineqqcen deg uqwir, nzeddem-d isɣaren diɣen takit, nesseḥmuy, nessewway yis-sen, diɣ wigi kulli, lɛar ɛyiɣ, ttɛebbiɣ-d tiqucḍin ay atmaten, s la concurrence i nxeddem waygar-aneɣ, anwa d-iwin taqucciḍt deg isɣaren tameqqraḥant. Eh oui, anwa d-iwin tamuqilt n leḥcic tameqqrant. Nxeddem concurrence n waygar-aneɣ. Ma ad nruḥ akken, ma ad nenher lmal s axxam tameddit, ba nettemxezzar akk anwa d-yewwin aṭas. Voilà. C'était un encouragement aussi parce que c'est une concurrence deg wayen yelhan. Concurrence deg wayen imelḥen, icebḥen, parce que i wexxam umi d-nettawi. On essaye, amek ad neqqar, nettqadar, nettagad. Nesɛa le respect-nni akkenni mutuel gar-aneɣ. Nekker-d deg yiwet teswiɛt, Ay icekk-itt am d asmi d-ikcem lislam-agi. I ɣ-d-yewwi akk inɛel ddin yemma-k, inɛel ddin n baba-k, inɛel ḥareq ddin. Ar tura i ɣ-d-yewwi akk lehdur-agi. Putain de merde. Ttwaliɣ la Kabylie, din i nettruḥu deg-s, din i nkumaṣi, ya Laṭif. Yewwi-aɣ-d imir yir llebsa, taqendurt, tačamart. Yewwi-aɣ-d lḥiǧab, ayennat. Yewwi-aɣ-d akk ayen n diri. Asemmal ttruẓun-aɣ, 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 c'est voulu. Bɣan ad ɣ-settun taqbaylit-nneɣ, ad ɣ-rren d aɛraben s ddreɛ. Je l'ai vécu, nekkini. Donc, j'ai vécu la généralisation, j'ai vécu Cap Sigli, j'ai vécu 76, Muḥend Uharun, yerḥem Rebbi, j'ai vécu avril 80, j'ai vécu, yeɛni akk ayen i xeddmen akk iɛerbuben-agi, ayen sɛeddan fell-aneɣ, j'ai vécu le 63 de FFS, j'ai vécu la haine-agi d-iruḥen. J'ai vécu ṣṣenduq ṭṭaḍamun n Bwayt Ḥmed d terbaɛt-is, j'ai vécu la 2001, j'ai vécu, yeɛni, même asmi d-wwḍeɣ ɣer Fransa diɣen, takit, tebɛen-aɣ-id s tmes, sserɣen-aɣ ixxamen-nneɣ, sserɣen-aɣ imudaɣ-nneɣ, ttawin aytmaten ɣer lḥebs, ttawin tiḥdayin ɣer lḥebs, derbizen ar tlawin. Iṛumyen ur tt-xdimen ara aytmaten. Voilà, yettuɣaḍ lḥal. Juste, d tavidyut kan akka, d tamectiṭuḥt, bac ad wen-d-iniɣ belli ferḥeɣ mliḥ yis-wen imi i wen-teɛǧeb tvidyut-nni d-xedmeɣ akkenni, enfin, le clip-nni. Vous m'encouragez, bien sûr. Je vous promets encore quelque chose de formidable à l'avenir. Lḥaǧa mliḥ, mliḥ, ara ken-isferḥen diɣen. Ur ttɛeṭṭil ara, de toute façon. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Wa ttmenniɣ kan tilelli i Crif Mellal. Wa s-iniɣ i le gouvernement algérien, agi k-ixdeɛ Rebbi. Ad k-id-tfat wara, kra n win ixedmen lmal, ad t-yuɣal. Lɛar ad txellṣeḍ a Tebboune Cengriḥa. Vous allez payer, cfut acu wen-d-iqerḥen d aberkan. Vous allez payer, vous allez regretter, agi txedmem. Ama i warrac-nneɣ, ama i tmurt taqbaylit, ama i teḥdayin-nneɣ, ama i tmeslayt-nneɣ, ama i leɛnaya akk n teqbaylit i trekḍem. Lɛar ad tawim ddeɛwessu tameqqraḥant, tôt ou tard, de toute façon, ad d-yaweḍ wass-nwen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen a Leqbayel.